开始干嘛嘛？jaa . Kas meie jääme ka samamoodi kinni nagu nemad on ? Mina seda küll ei taha .
Oli Järvaräni projekti. Hoia niimoodi väärde, see tule! Sul on pool meetrit tulla, sa jääd esi ratta kõva peale. Jõudnudki startida. Ma olen mööda võtsa, aga kalts, kalts. Näe, tule siin välja see auto!
lähed tammava. Sa hakkad kahele poole rebima poolekele. Ja, ja, ja.